El siguiente ponente es Sergio Tena. Nos va a hablar de mapeo y contextualización de cooperativas energéticas. Él es educador ambiental y es miembro de Ecologistas en Acción en el Valle del Tietar. Así que, adelante. Y de SON también. Sí, muchas gracias. Sí, miembro de SON desde hace 2 años. Soy muy novato, ¿eh? O sea que... Bueno, pues os voy a contar un poquito de ese nuevo modelo energético, una parte muy pequeña, ¿no? Al parecer, que es cómo podemos incluir en nuestro consumo diario. Perdonad la presentación, pero como lo he hecho en OpenOffice, aquí no tiraba bien y lo he puesto en imagen, ¿vale? Espero que se vea bien. ¿Qué tenemos en España? Tenemos producción de electricidad, distribución y la comercialización, ¿vale? Pues yo voy a hablar de la parte de comercialización. Bueno, antes de hablar, voy a hacer una pequeña encuesta para ver por dónde vamos. ¿Cuántos de vosotros conocen alguna cooperativa eléctrica que venda energía verde? Aparte de SON, que la acabamos de decir. A ver, uno, la mitad más o menos. ¿Y cuántos están en una cooperativa de producción, de consumo eléctrico? Bien, como socios y como consumidores. Vale. ¿Y cuántos tienen una placa solar en casa? Esto ya es para... Vale. Era por... Bueno, pues os cuento un poquito. Tenemos una parte que es la parte de distribución, que esa no la podemos elegir. Es decir, en ese mapita, en el color que estáis, es en el que estáis. Esto está así, no se puede cambiar. En el caso en el que estamos ahora, y también en mi zona del Valle del Tietar, sería Iberdrola la que nos distribuye la energía. ¿Vale? Y la que se encarga de cualquier problema que hay de que llegue la energía a nuestra casa. Ellos son los encargados. Si tenemos un problema, a quien llamamos es a ellos. Esto es para quitar el miedo que tiene mucha gente de me voy a cambiar de compañía eléctrica y ¿qué pasa? Me cortan la luz, no llega la luz, que si tengo algún problema, bueno, no os preocupéis porque de eso se encargan estos, ¿vale? O sea que hasta ahí no se puede decir. ¿Qué tenemos en la otra parte? ¿Qué tenemos en la otra parte? En la parte del consumo, de comercialización, pues un oligopolio. Esto no debería estar porque lleva 20 años liberalizado, o sea que ya supuestamente no tenía que haber un oligopolio, no tenía que haber una serie de empresas con puertas giratorias, con una capacidad de lobby impresionante, con megaproyectos gigantes que están destrozando el medio ambiente, pero ahí está. Pero hay una alternativa a ello, afortunadamente. Eso no sé si lo llegáis a leer. A ver, ¿lo leo? ¿No lo leo? Yo sí lo leo. Y como el gobierno era muy bueno, se inventó una ley para que el consumidor pudiera elegir libremente su compañía de electricidad y así, poco a poco, aumentaría la competencia y bajarían los precios. ¿Qué? ¿Les gustó el cuentito? Ya nos lo sabíamos. Nos lo contaron las compañías petroleras. Bueno, como veis, esa ley es la trampa, ¿no? Fuera del oligopolio, ¿qué alternativas tenemos? Bueno, pues tenemos un montón de compañías que han nacido fuera de estas 5 grandes que se reparten el 95% del mercado ahora mismo. Pues el otro poquito son un montón de compañías que podemos elegir. Ahí tenéis pues PP Energy, Hola Luz, Gesternova, un montón, ¿vale? Pero, ¿qué pasa? Que algunas tienen trampa, ¿vale? No todas nos venden energía verde, no todas son democráticas, no todas son cooperativas. ¿Vale? Vamos a ver las trampas. Las trampas, por ejemplo, para Hola Luz, que es la más famosilla, la que mucha gente está en ella, que os muestro, es que Hola Luz, aunque nos vende energía verde, en realidad el 48% proviene de incineración. Ya cada uno que piense la incineración como es de verde. Yo en mi caso no la elegiría. ¿Vale? Quemar residuos, o sea, fomentar el que se generen residuos para quemarlos, no es una energía muy verde. De Lucera no garantiza que la energía sea renovable. Factor Energy, solo el 30%. PP Energy, que es la compañía asociada a Pepefon, tampoco suena más, no acredita la electricidad en origen. Por lo cual, verdes, de las 400 que hay, de las 400 compañías que hay en el mercado ahora mismo, ¿cuántas creéis que son cooperativas que venden electricidad 100% verde? Venga. 30. Uy, tú te lo sabías esta presentación. Bueno, pues efectivamente 20, ¿vale? De las 420. Pero bueno, ahí están 20 para elegir. Yo vengo a presentar Son Energía, pero
Hay 20 que son muy válidas desde mi punto de vista y que podéis elegir si llega a vuestra zona. Lo bueno o el potencial de Son Energía es que llega a toda España, o sea, que da servicio a toda España. Hay otras que no, que son más regionales o en su comunidad autónoma. Vale, ahí están todas, para que no os liéis, están puestas por origen, es decir, donde se inicia, donde está su sede inicial, pero la única que yo conozco que da servicio a toda España es Son Energía. No sé si hay alguna más, yo creo que no. Energética, aquí creo que a lo mejor sí que da servicio, porque da servicio a toda Castilla y León, a lo mejor por imprudencia, llegaría aquí, no lo sé. Y bueno, todas son muy recientes, Son Energía solo lleva 8 años, nació en 2010, y las demás son de creación muy reciente, excepto las de Valencia. Ves que hay un cúmulo de pequeñas cooperativas en Valencia que por razones históricas pues han nacido ahí, porque al parecer ahí son zonas muy montañosas en Valencia, no llegaba nunca la luz y se decidieron pues, a hacérselo ellos mismos y hacer pequeñas cooperativas para que llegara la electricidad. Como veis, en cuanto al número de socios, la que más tiene ahora mismo Son Energía, que son 48.000. Las demás tienen unos socios muy variables, pero pues hay desde 6.000 Goyener, de cada uno. Bueno, ¿por qué elijo yo personalmente Son Energía? Primero porque fue la primera que conocí, es la más conocida, cuando me metí en este mundillo no conocía ninguna más. Porque es verde, como su logo, es decir, vende 100% renovable y es democrática. Hay posibilidad de tomar decisiones para todos los socios. Cuando te haces socio, pagas 100 euros para hacerte socio, como en la mayoría de ellas, que son retornables cuando te vas, puedes acceder a la toma de decisiones. Las decisiones se toman en asamblea, entonces tú te lo facilitan además un montón con herramientas online, con distintas sedes que tienen, se pueden tomar decisiones en esas sedes también. O sea, todas las decisiones se toman de forma democrática. Una persona, un voto. No hay nadie que tenga más valor que tú en esa cooperativa. Además, en el Consejo Administrativo de Son no hay políticos. No hay posibilidad de puertas giratorias porque no hay políticos, una de las normativas de Son. Y luego porque es muy sencillo todo. A mí la verdad es que me ha resultado muy sencillo tanto cambiarme a Son como cualquier duda que he tenido, como cambiar la potencia, todo se hace online o por teléfono, te atienden rápido y no hay mucho problema. ¿Qué busca Son? No busca solo vender electricidad verde, sino una de las cosas que nos decía Jorge es reducir el consumo, un decrecimiento en consumo. Ellos nos envían 5 informes anuales donde nos dicen cómo podemos hacer para reducir nuestro consumo, cuál es la potencia que más nos interesa, cuál es la tarifa, si es con discriminación horaria o no, que más nos interesa. Es decir, un asesoramiento que ves que con las demás no tienes, porque a lo que les interesa a las 5 grandes es que consumas cuanto más mejor, evidentemente, no que reduzcas tu consumo. Yo personalmente me acabo de cambiar de potencia porque he visto que efectivamente me recomendaban bajarme la potencia. Como tengo contador digital, es bastante fácil cacharrear un poco y ver cuáles son mis picos máximos de potencia y me la acabo de bajar. Me voy a ahorrar, creo que era un 18% sobre la factura, o sea, 70 euros al año, que no está nada mal. Por precio, yo no me he cambiado por precio, la verdad. No me he puesto a comparar cuáles son las... Hay un comparador del ministerio que te dice cuáles son las más baratas y las más baratas. Esta está en la media. Los precios se fijan a nivel asambleario y no varían en todo el año, a no ser que el precio de compra de esa energía suba o baje un 5%. Ahí ya, como es demasiado, pues se varía por arriba o por abajo. Pero no se buscan beneficios, es una cooperativa sin ánimo de lucro. El posible beneficio que pueda haber, que ahora mismo el año pasado fue un 4%, se reinvierte en principio en hacer nuevas plantas o se decide de forma asamblearia para qué utilizarlo. Por ejemplo, una de las subidas más grandes que hubo de la factura eléctrica, como había un remanente que se había decidido guardarlo por si subía la luz, pues se utilizó para que la factura no subiera demasiado. Entonces, todos son decisiones democráticas. He puesto dos diferentes porque el mío es el de la izquierda y no llevo más de un año consumiendo con ellos, entonces no puedo hacer comparativas con años anteriores. Sin embargo, de la derecha es de un compañero que sí que cada año ya puede comparar con los años anteriores y ver si está en el camino de ir reduciendo su energía o no.
Bueno, ahí tenemos la parte de arriba, es la comercialización de su energía, es decir, ellos a quién compran esa energía y de cuál es el origen principal, que si os fijáis es azul y amarillo, es decir, solar o eólica. La mayoría, hay un poquito de biogás y un poquito más, pero la mayoría es o solar o eólica, 100% renovable, ¿vale? 100% limpia. Pero no se centra solo en vender energía, sino que también intenta producirla, que es lo suyo, ¿vale? Tener también plantas propias para producir esa energía. Cada año va construyendo más plantas y va creciendo el porcentaje de la energía que consumimos los de SOM, que es producida por SOM Energía. Ahora mismo está en torno al 6%. Es muy bajita todavía, pero va subiendo cada vez más. ¿Dónde están esas plantas? Pues ahí tenéis la situación, muchas de ellas en Cataluña, una en Valladolid, en Valencia y en Sevilla. Y la mayoría son de energía solar, excepto esos dos puntos grandes que veis ahí, que es una hidroeléctrica en Valladolid y una de biogás en Cataluña, no me acuerdo en Girona. ¿Vale? Pero claro, estas plantas son caras, son un dineral hacer una de estas plantas. ¿De dónde se saca el dinero? A ver, ¿alguna idea? ¿De dónde sacamos 5 millones de euros, por ejemplo? Estas tres valen 5 millones de euros. Financiado. ¿Quién financia esto? Los socios. Los socios dicen por ahí. Vale. Innovation, ahí vamos a seguir. Bueno, pues efectivamente, esto se hace con financiación a través de los socios. A mí esto me dejó impactado. 5 millones de euros, que fue lo que costaron esas tres plantas, se tardó una semana en conseguirlo. Una semana, a través de socios, o sea, de personas corrientes, normales. No ningún banco, ningún broker, nada. Personas que dijeron, es que me interesa financiar con mis ahorros, con mi dinero, estas plantas y obtener un retorno. 5 millones de euros en una semana. La de Peñafiel, que habéis visto antes, la de Valladolid, esta de aquí, que costó 800.000 euros, o sea, casi 1 millón, se consiguió financiar en 1 hora y 40 minutos. O sea, se abrió el proceso en la página web de SOM y en 1 hora y 40 minutos, en menos de 2 horas, fueron 1.000 personas que pusieron 800.000 euros. Lo potente que es cuando nos unimos por algo que de verdad nos interesa. Vale, este lo he puesto porque es el último proyecto, no es de SOM, pero sí que tiene muchas colaboraciones, muchas sinergias con otras pequeñas cooperativas o asociaciones para hacer cosas en común por el mismo fin, que es el de esa transición energética. Y este es el último, que es Vivir del Aire, un aerogenerador que también se ha financiado en colectivo y que si os metéis en la web está muy chulo porque podéis mirarlo en directo con una webcam y calcular con una calculadora, si queréis financiarlo, porque todavía queda un porcentaje por financiar, un 30% más o menos, cuánto podéis financiar vosotros para cubrir vuestro gasto energético. Otra forma de financiación, Generation kilovatio hora. Es diferente porque aquí lo que financias no va a haber un retorno en dinero, en euros, sino que va a haber un retorno en kilovatios verdes. Durante toda la vida útil de las plantas que se financien con este proyecto, tú vas a estar recibiendo en tu factura del hogar una reducción en ese precio. Vas a comprar los kilovatios hora a precio de coste, ¿vale? Durante los 25 años que se estiman de vida útil de esas plantas. Aunque luego duran mucho más. Pero bueno, de momento. Bueno, esto ya lo último, un recuerdo, porque hace poco ha fallecido un compañero, Mariano, para mí es una persona no solo experta en energía y en transporte, sino una persona que ha movido masas, es encantadora y nos deja, pero hay que acordarse de estas personas que nos han dejado también pozo y creo que poco más. Muchas gracias.